Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Jotono phung kaham. Obotam obothai na roksai man kana nongma baino. Obongkha kusumai belai ke thatara rakhe thaija. Kusumai bathai. Nugui man kana narok naidi srai ke bahke kusumai thai. Bosong ni simi ha khuyasa ke thaikya kusumai. Narongna ang monpro bhain phunongnai. Tai chawi rok bhain phunongnai. Narong nukhnao ko hawa nangai tongkhanai di. Hawa nangai ase ke thayo. Narok oboni chara nangkangke chara bhaina nai mano. Obo khe ekdom thaine jat ketui khe mono monpro ke bhaino. Kusumai bahaino sini nukhung rogo rang ajimung ajiwi rang pisa khlai mano jeng no ganda rogo no kusumai no bahaino kai mano tai bagan gandar gindi rogo bahaino bono side rogo kai khangke kusumai belai khe thayo tai saltung nangkachak rogo kai khangke bono asuk mathangi maya. Kusumai no nugui kaisa kerang kothma simui to mansibo makhrasa borok bai kaijagai dingra horei bihik bai bsana kusumai sarna hnai kusumai khagai mani o kusumai no chini kusumai no tei bohaino kaisa kerang kothma agini borok rok khuk bai khuk salai kerang kothma salai phaibani o kusumai no Kebo ke kusumai no sini yang mano bahai kesa gokhai dei gophak dei meser dei nei mano obong ke mongkhangka gtei ongo tai oboni buslai no monogoi masao.